Ala, maye. Enn. Yaourt, nanye pena. Pa kapav. Challenge du jour. Zot ena 1 minit pou fer enn marinad. Eski to pou kapav rann lapel? Je m'appelle Ramiz, j'habite à Port-Louis, j'ai 36 ans. Je suis un passionné de la cuisine, j'aime cuisiner beaucoup. Une marinade en 1 minute, oui, c'est possible. Oui, je suis confiant que je peux faire, c'est-à-dire cette marinade en 1 minute. Alor, Ramiz, to enn gran kwizinie. Wi. Korek la? Wi. Alez, pa strese, non, nanye. Non, non. To ena 1 minit pou to fer enn marinad tandoori. 1 minit. 1 minit. Pare la? Ale. Bon, pou la, met presion la, hein? Ale, met presion. Top, mete presion. Mete presion. Ale, apre. To pe koupe koumsa. Apre. Mo toultan pe tranble. Ki pe ariv twa? Ah, fini ariv 50 la, fini ariv 50 segonn. Zepis kote? Tandoori bizin ena zepis. Ah, sa pa'nn koupe, sa apel desire sa, frer. Me normal. Eh, apre. Sa ki desann sa? Garam masala. Garam masala. Sa pa pou ase sa. Pa pou ena gou ditou ladan sa. Enn tipe, ena pli boukou dipwav ki garam masala ladan, frer. To met ketchup. Ketchup. Ketchup dan tandoori. Boutey la pa pe ouver, li pe dir, atann, non, pa kapav mete ladan. Pa kapav ouver. Li pe refize ouver, li pe dir pa pou mwa sa. Enn tipe lay, enn tipe zinzam. Lay? Ki lay to mete la? Lay an poud. Lay an poud, res twa 15. Alala, maye, 15. Kotomili, kotomili ankor antie. Met enn tipe kouler. Kouler, ayo papa, 9, 8, ayo, to'nn maye. 7, 6, kotomili tro lwin la, me la, la, 1, 1, 1, kado, kado, pran. Ala, maye, 1, yaourt, nanye pena. Ki pe arive? 1 minit pa kapav fer tou sa la. Tro boukou? Tro boukou. Me to enn gran kwizinie, twa. Eh, wi, be, ki pou fer? Me kouma ou apel sa la, la? Me la, to bizin batiz li la, to bizin batiz li. Kouma ou apel sa la? La, poule ozerb. Mo krwar poule ozerb mem la. Zali poule ozerb mem la. Mo krwar se sa, sa, sa. Poule ozerb. Poule ozerb. Ena zis kotomili ladan la, hein? Poule ozerb. Alor, Ramiz, pou pena katastrof, nou aste le marine Chantecler. Enn ti sase, sinp, rapid, rapid, nek ouver, dan four. Bliye poule ozerb. Non. Non, ale koumsa. Mersi. Mersi, mersi. Ay la. Mersi. Mo fer poule ozerb vit, vit. Mo krwar se enn zerb o poule, hein, mo pe trouv pli boukou kotomili ki poule ladan.